Mukutimva pa wireless ya Times lero Lachiwiri, pa 20 maka pa 4 mwezi wa August mchaka chimenechi cha 2026. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, programu yake ya Kulinji imene timakhala tili pano Lolemba, Lachiwiri komanso Lachitatu kukambirana nkhani zimene zikukhudza magawo osiyanasiyana achitukuko, azachuma, aumoyo, andale ndi ena otero mdziko lino la Malawi. Mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji, Innocent? Ndadzuka bwino, kaiwe Bena? Inenso ndadzuka bwino. Zikomo. Programu yathu ya lero kwambiri yagona pa, tinene kuti, kusemphana kumene kukupitirira, katinene kuti kusemphana, katinene kuti kusayenda bwino kwenikweni pakagwiridwe ka ntchito pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake, a Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa dziko lino, komanso Jane Ansah amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tabwera pano ndi nkhani imeneyinso lero, siyachilendo, komano kwabwera mauthenga ena atsopano amene akuonetsa kuti kusagwirizana kumeneku kapena kuti kusagwirira bwino ntchito kumene Malawi akhala akuona komanso komwe takhala tikukamba, kwadza ndithu, kunayamba, tinene choncho, kuchokera pa ulendo umene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, anachita ndithu kupita mdziko la UK, United Kingdom, chaka chatha mu December. Malingana ndi malipoti amenenso olemba nkhani, nyumba zosiyanasiyana akhala akutulutsa, zadziwika ndithu kuti, malingana ndi malipoti amene, usati zadziwika, koma malipotiwo akuonetsa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo, Dr Jane Ansah, khangati ananyozera chilamulo cha mtsogoleri wa dziko pa nkhani ya anthu amene akuyenera kuyenda nawo, komanso kuti ma allocation, nkhani za mabajeti zikuti ziyende motani pa nthawiso imene mwina dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto a zachuma. Ndiye tikhale tikukambirana nkhani imeneyi kwambiri mu programu yathu ino, kufuna kuona ndithu kuti kodi tinene kuti zimene zidi ndi zimene zachititsa kuti ubale wa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake usayende bwino kufikira pakadali pano. Ndiye tili palayininso, tikhale ndithu, koma tisati tikhale, koma tili ndi a Bishop Gifford Matonga amenewa ndithu ndi mneneri wa bungwe lija la Public Affairs Committee, PAC, komanso tikhale tilinso ndi amene amayankhulapo olimbikitsa nkhani za ufulu izi, a Steve Chimwaza, ndi atolankhani athunso madera omomo, Brenda Kayo, Chifundo Masauli komanso Emmanuel Moyo. Moyo. Tisanapite umene ku Innocent, mwina utatiwunikiranso bwinobwino, ndangolowapo pang'ono, komano mwina timvetsetse bwinobwino nkhani tikuchokera kuti, komanso information yamene yabwera posachedwayi kwenikweni timvetse motani? Tinene kuti I think mwina information imene yabwera poyera kwambiri chifukwa chonena kuti pakatipa panali nkhani zokhudza cabinet meeting, kuti kunachitika cabinet meeting, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko sanapange attend. I think zimene zapanga no trigger kuti anthu azikhalabe kuti akuyankhula, akupanga speculate zinthu zambirimbiri. Komanso pakatipa pakhala pakuchitika zinthu zosiyanasiyana, anthu ena oyankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana kumabwera ndi kuyankhula. So nyumba ina yofalitsa nkhani mdziko muno inasindikiza kuti zifukwa zimene zikuoneka kuti zinapangitsa kuti anthu asemphane ndi izi. One, ulendo opita ku Mangalande kumeneko, kuti anatenga anthu ochuluka kusiyana ndi mmene anagwirizana, komanso ndalama, kuti tigwiritsa ntchito ndalama ziti, komanso mbuyo muno munachitika disaster imene ndithu imafuna utsogoleri kapena upangiri wa a vice president. Nthawi imeneyo amagwira ku ofesi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. So mwina kuchoka pamenepo akuti ndi pamene panakhala nokuti kusamvana kumeneku kwayambika. So khoza kuona kuti kuchoka December kufika pano August, I think takhala tikumamva zinthu zosiyanasiyana zambiri, zikumakhala ngati speculation kuti ayi, khala ngati sisakumvana, kenako iye akhala ngati akumvana, iye akhala ngati panachitika zakuti sanapange involve a vice president. Takhala tikuziona. So zifukwa zenizeni mwina sizimadziwika. Because anthu amanena kuti ayi, ayi, mwina amangofuna kuti awagwiritse ntchito. Zonena za anthu eti, kuti awagwiritse ntchito amayi Ansah, apeze mavoti. Akapeza mavoti, basi, atayi pansi. Mukudziwa amayi Ansah sanali a DPP, anangoatenga kuabweretsa ku DPP kuti akabwera kumeneku, basi, zomwezi zomwe ngati kuti angoayuza. Ma So speculations. zimaoneka kuti mwina anthu ena amati, ah, it was obvious kuti zimene zikhoza kuchitika chifukwa iwowa ndi mlendo. Nde pamabwera zija ena akuti ayi, sikuti tu anthu awiri wanayambana, akuayambanitsa ndi anthu ena adera. Nkhani zonsezo zimapezeka kuti zimatuluka. So patabwera ma revelations awawo kapena patabwera zinthu izizi, tata kuti mwina timve kuti zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti anthu awiriwa adzikanika kugwira limodzi ntchito. Mwina ndiyambe motero mopenatera. Chabwino, ndi monga tanena muja kuti tilinso pa line ndi mneneri wa bungwe limeneli la atsogoleri a mipingo la PAC, Bishop Guilford Matonga, komanso Steve Chimwaza, kuti timvenso maganizo awo, tithandizane nkhani imeneyi, monga funso limene wafunsa Innocent kuti kodi tinene kuti zifukwa zimenezi ndi zokwanira kuti anthu amenewawa apezeke kuti kagwiridwe kawo ka ntchito kakukhala ngati kuti kakusemphana pang'ono? Bishop Matonga, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya inu mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. A Steve Chimwaza, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, inu mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. Tiyambe ndi Bishop Matonga. Funso loyambirira ndi limeneli. Takhala tikuona, tikumva malipoti, ena sakupezeka ku ma meeting, iyayi, ma delegation akuyenda motere. Nkhani iyi yatuluka yoti kusa mwina kusagwirizanaku kapena kuti kusayendera limodziku kukuchokera pa ulendo wa ku UK, tinene kuti zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti mwina mtsogoleri wa dziko akakhale ngati wataya chikhulupiriro mwa wachiwiri wake amene amayenera kuti adzigwira naye ntchito limodzi? Mwina choyambirira tinena kuti nzomvetsa chisoni kuti ubale umenewu ukuoneka kuti sikuyenda bwino koyambirira komwe ulendo utangoyamba, chifukwa chonena kuti tikalekale limene Malawi inali ndi zisankho, general elections mu September pa 16, mukawerenga kuti September pa 16 ndi December imene ikutchulidwayi ndi miyezi yochepa kwambiri. Mdziko muno takhala tikukhala ndi mavuto pakati pa president ndi ma vice mbuyomo. Mavuto ngati amenewa, ngakhale amadzamba okhalapo kuonekera, samaonekera 2 months kapena 3 months down the line. Izizi ndi zinthu zimene tikhoza kunena kuti nzomvetsa chisoni kwa Mmalawi aliyense ofuna kuti dziko la Malawi litukuke, liziyenda bwino, zinthu zikhale bwino. Kuyambana pakati pa president ndi vice nzosathandiza dziko, ndi zosamanga dziko, ndi zimene zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Ndiye titalankhula zimenezo, kudzafotokoza nkhani imene mukunena kuti December pali maumboni osonyeza kuti ubale udambosokonekera December chifukwa cha ulendo wa ku UK. Nkhani imeneyi idatuluka, mwina ngati inu atolankhani mukumbukira, mudasindikizanso nthawi imeneyo kunena kuti padatuluka mavumbulutso onena kuti kuli private visit ya vice president kupita ku UK kumene ankakhala kale komanso kumene amuna awo anali. Nkhani imeneyo sikuti idali yachilendo, koma nkhani idali yokhudzana ndi ndalama zimene zinayenera kugwiritsidwa ntchito pa ulendo umenewo, makamaka kunena kuti president ndi boma lawo kuyambira tsiku limene adalumbitsidwa adalankhula kuti mmene zinthu zilili mdziko muno, zinthu sizili bwino, mpofunika kuti tivale malamba, tikhale olimba mtima kuonetsetsa kuti ndalama zisamwazidwe. Ndiye mwina tizikute pamenepo kuti kodi nkhani ngati imeneyi yonena kuti nthawi yakuti tisamale chuma, ndikupezeka kuti mtsogoleri wa dziko wapereka Mfundo ndi utsogozi ndi upangiri okhudzana ndi umene ndi ulendo umenewo, then kupezeka kuti munthu amene akuyenera kuyenda nawo ulendo wonsewu mpaka na 2030, mama omwe ndi kusamvera upangiri umenewo. Poyambirira kunali kukana kuti ayi, zimene ndalama zimene zigwiritsidwe ntchito sizaboma, ayi, anthu amene apite kumeneko akhala ochepa. Nkhani zimenezo zidakanidwa ndithu ndi nthambi zingapo za boma. Kudadzatulukanso chikalata chimene a president adafotokoza, ngati ndikukumbukira bwino, kunena kuti iyayi, iwoyo adachita approve private visit, ndipo chiwerengero cha anthu amene ayenera kupita ku ulendo umenewu ndi chochepa malingana ndi chikalata chimene chidasindikizidwa nthawi imeneyo. Ndi mukunena kuti kodi zimenezi zikhoza kupangitsa kuti anthu ayambane? Ngakhale pa ntchito paliponse pamene bwana ndi otsatira awo, bwana akulankhula zina, otsatira awo akuchita zina, tipangakhale kugwirizana, tipangakhale kugwirizana, chifukwa zimakhala ngati kuti munthu wotumidwayo kapena wotsatirayo akhala ngati waderera upangiri wa munthu amene ali bwanayo. So nkhani ngati imene imakhala, ngakhale anthu oonerera akhoza kuyikamo zinthu zina ndi zina malingana ndi mmene anthu amaonera nkhani zawozo. Koma pa nkhani yokhayi, mutati mundifunse ngati munthu, kodi munthu wotsatira kapena munthu amene ali pasipanga atapanda kumva uphungu wanga, ndikupanga zosemphana ndi zimene ndinanena, zimakhala ngati zandichititsa manyazi ine ngati munthu amene ndinayenera kumveredwa, kupatsidwa ulemu. Zimakhala ngati kuti ndachititsidwa manyazi kuti anthu amene anayenera kundimvera sakundimvera, akuchita zosemphana ndi zimene ine ndalankhula. Nkhani imene imanena kuti kodi ngati zikuchitika ndi uyu, kodi anthu ena otsatira abomawa adzandimvera kapena adzindimvera? Ndiye kungoyankha mwina mwachidule kuti ee, ndi chifukwa chimene chikhoza kupangitsa kuti pakhale kusagwirizana, makamaka ngati anthu amene apalamula mlandu umenewo sadapepese, sadagonje, ndipo sadaonetse kuti pali kufunikira kokonza zimenezo. Chabwino. Achimwaza, Amatonga afotokozapo kuti ndi chifukwa ndithu, koma mwina funso lotsatira nkukhala kuti ndi chifukwa ndithu choti mwina kukhalapo kusemphana, koma tinene kuti ndi chifukwa chokwanira kuti kuchokera pa nthawi imeneja kudzafika pano tidziona kusemphana kumeneko kukupitirira? Tofunsa izi chifukwa ena akambaponso, ngakhale amene amayankhulapo pa zandale, kuti mwinanso zinazi zikuchokera chifukwa chonena kuti zija anafotokoza Innocent kuti a Jane Ansah ndi munthu woti wakunja kwa chipani cha DPP. Mwina zimene zinso nkukhala kuti zinakolezerapo pa nkhani imene. Mwina mungati unikire motani? Zikomo kwambiri. Ndilemekeze programu iyi a Times, komanso ndilemekeze omvera onse, choposaposa ndilemekeze anzanga, munthu wa Mulungu, Bishop Matoga. Nkhani imene tikukambirana pano ndi nkhani yayikulu ndithu, chifukwa ikuchita hold miyoyo ya Amalawi komanso katundu wathu. Mwachidule tingonena kuti imafungatira dziko la Malawi, chifukwa maofesi awiri tikukambawa ndi maofesi akulu kwambiri mdziko muno. Mwachindunji tinunene kuti dziko lathu linapatsidwa, lili ndi malamulo, ndinene choncho, amene amayendetsa. Now, malamulo amene amayendetsa dziko lino amapereka mphamvu mu ofesi ya president kuti ndi ofesi yayikulu. Kulibenso ofesi ina iliyonse imene ili pamwamba pa ofesi ya mtsogoleri wa dziko amene amatchulidwa kuti president. Nde mmenemo ndi mmene muli zonse zoyendetsera dziko lino, angakhale kuti kuli ma department ena, angakhale kuti kuli ma arms ena othandizira kuti zinthu zizichitike. Ndi chifukwa chake timasankha mtsogoleri wa dziko. Now, timakhala ndi vuto mmene anenera anzanga amatoga mu maofesi awiri amene ali akulu kwambiri mu dziko muno. Izi sizikuyamba lero, zikuchokera kumbuyoko. Komano ndikanakonda tsiku lina tikanakhala ndi nthawi yoti tifotokozere za maofesi awiri amenewa, chifukwa maofesiwa amaoneka kuti amakanganira mphamvu. Anthu amene amakhala m'maofesimo amayiwala kunena kuti ali kusogolo ndi ndani, ali pambuyo ndi ndani. Izi tinene mwa chimvekere. Ndikunena zimenezi chifukwa cha funso lonena kuti kodi kupita kwa ku Mangalande ndi kumene kwaonesa kunena kuti zinthu sizikuyenda bwino? Answer ikhozadi kukhala eya. Chifukwa chani? Kunaperekedwa pachizungu kuti ma austerity measures, ataona chuma cha dziko mene anenera anzanga aja. Tsopano ineyo ndikutha kuona kuti nthawi zina anthu timakhala ndi chinkondwa kapena timakhala ndi kuzimva mwa mtundu wina. Izi sizikuchitika mu ofesi awiri amene tanenawa. Mwina inenso ndikhoza kuonjezera pang'ono kuti maofesi ena ngati anduna ndi maofesi ena, anthu amakhalanso ndi chinkondwa pakupanga zinthu zawo za maofesimo posalabadira munthu amene wawa thandizira kuti akhale maofesi muja. Pachizungu kapena posatira malamulo a dziko lino amanena kuti it has pleased the state president. Kumbukirani kunena kuti munthu ukhale wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko, zimakhala kuti zamusangalatsa wina wake kuti awasankhe amatoga kuti akhale wachiwiri, kapena asankhe amatoga kapena Eric Msikiti kuti akhale nduna ya zakuti zakuti. It has pleased. So zimene ita please mu iweyo upite ukamuthandizire zimene akufuna. Anthu ambiri akayikidwa mmene mucha amayiwala, sakonda kukwanirisa za it has pleased zija. So ndikunena izi chifukwa chonena kuti anthu ambiri timasokoneza. Timangoti office of the president is a delegated office, is a ndi office yoti imangotumidwa, office yoti imangopanga chani. Ndikuona ngati pamene paja tikuchitanso mislead anthu. Tikuyenera kukonza ndithu. Kodi office ya vice president ikuyenera kutani? Nanga munthu okhala mu office imeneyi akuyenera kuchita exercise motani? Ndipo role and responsibility ya office imeneyi ilipo ndithu, ndi office yokhazikika. Now, kodi office iyi ingapange zinthu pawokha? Ndi zimene tikunena kuti no. Ndi chifukwa chake kuli office ya president imene imapereka zofuna kuchita. Ndi chifukwa chake imayenera office kuchita zimene zingachite please mtsogoleri wa dziko lino. Ndi chimodzimodzinso nduna. Ndiye ine ndikuona kuti mkanganowu ukukhalapo chifukwa chonena kuti anthu sakumvetsetsa chochita cha maudindo awo. Ndi mwina achimwaza, ndikakumvetsetsani bwino, munakamba kuti ofesi imeneyi imakhala kuti ndi appointed office yoti chamusangalatsa mtsogoleri wa dziko, it has pleased, in your words, kuti iyayi, inu khalani apa. Zimenezizi zikutanthauza mwina zimakhala ndi zili ndi zotsatira zotani pa ubale? Chifukwa mmene mwafotokozeramo zili ngati kuti munthu akakusankha ndiye kuti you should forever be grateful, sungapangenso mwina magawo ena. Innocent, umafuna ubwere koma changu changu, mwina musanayankhe ndimvekayi kwa Innocent. Ine ndimafuna ndiwonjezere kuti mwina pafunso limene akufunsa Bena, kuti I think emphasis ikhala ponena kuti chifukwa choti vice president anasankhidwa ndi a president, ndiye a vice president azipanga zinthu zowapanga please a president. At the same time, tili ndi malamulo amene dziko lino limayendera, komanso tili ndi malamulo amene ofesi ya vice president imayendera. Mwina anthu nkumafunsa kuti kodi pali malamulo amene anaphwanyidwa amene mwina akhoza kukhala apanga affect office ya vice president, komanso apanga affect constitution, malamulo akulu a dziko lino? Kodi tikati anthu adzingopanga zimene it has pleased the president, president atafuna chinthu cholakwika, vice president azipanga chimenecho? Mwina mutafotokoza bwinobwino pamenepo kuti kodi kwenikweni zikutanthauza kuti chani? Zikomo kwambiri. Funso limene ndi funso lalikulu limene Amalawi aliyense payekha payekha akuyenera kukumbukira ndi kuyankha molondola. Chifukwa chani tinapereka mphamvu kwa president kuti azisankha wachiwiri komanso nduna? Limene ndi funso limene aliyense Malawi akuyenera kuyankha payekha payekha. Nkhani ndiyonena kuti malamulo a dziko lino amapereka kagwiridwe ka ntchito ka ofesi ina iliyonse, koma pakutha pa zonse timakapereka ripoti kwa president. So it has pleased akubwera chifukwa cha zimenezo. Kagwiridwe ka ntchito ndikoti bwanji? Ofesi ina iliyonse mwa malamulo ikuyenera igwire ntchito motsatira malamulo ake, koma kumbukirani kunena kuti gwero la zonse zonse zimene tikupanga mwa malamulo zikukatherabe mu ofesi mwa president. Izo tikana khasi tikana, koma chilungamo chake ndi chimenecho. Now, nkhani ndiyonena kuti kumbukirani kunena kuti president chimene wayankhula chimakhalanso lamulo mwa malamulo. Ndiye president wanena kuti dziko lathu tikudusa ndithu mukuwawisa. Iniyo mukukumbukira nthawi imeneyi chimanga chinali chikusowa, njala ili kale mdziko muno, munali zambiri zosowa, ndi ananena kuti tichepese mayendedwe, tichepese kagwiridwe kathu ka ntchito, mpakana kunali lamulo, mpakana lero lonse linachosedwe, likuchita lift pang'ono ndi pang'ono yakulemba ntchito anthu mboma. Zimene zija zinachitika mu constitution mulibe, komano zikusatiridwa. Chifukwa chani? Ndi liwu limene lachokera mkamwa mwa mtsogoleri wa dziko. Liwu limene limachokera mkamwa mwa mtsogoleri wa dziko limakhala lamulo. Ndiye mtsogoleri wa dziko wanena kuti tiyeni tigwire ntchito monga amphawi, tizisunthe kaye pang'ono kupita kutsogolo. Ndiye ngati panali kupanga mosusana ndi zimenezo, tinene kuti bwanji? Ine ndikuona ngati tiyeni tinene molondola. Tikamamva zinthuzi mwa mmene ife tikufunira ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira, tikusokoneza Malawi. Kumbukirani kunena kuti ine ndinasankha kugwira ntchito yogwirira Amalawi pakumvetsetsa kapena pakuyankhulira, pakuteteza komanso pakulemekeza Achimwaza, mudakalipo? Amene wakhala ngati ndi ndani? Ndiye president, ndiye vice president, ndiye nduna. Ndiye tikaona nduna zina zikupanga zosakhala bwino, lero sikukamba za nduna, tikukamba za vice president ndi president. President wanena tiyeni tikambe, tiyeni tisale izi, ndiye a vice president asankha kupanga zimene zija mosemphana. Atolankhani ndi amene munabwera pano kudzadziwitsa Amalawi kuti kulitu kaulendo aka ndi ka private visit, komabe ndalama za anthu akwanyezerera akwatulo nkhondo zigwiritsidwa ntchito kapena zinagwiritsidwa ntchito zimene mtsogoleri wa dziko amanena kuti tazisungeni kaye zitithandizire kusogoloku kukonza mabalawa. Ndikuona ngati mtsogoleri wa dziko anali wokhumudwa kapena ndi wokhumudwa kunena kuti anthu amene ndawakhulupirira kuti ndigwire nawo ntchito ndi amene ali koyambirira kusamvera zimene ndikupanga. Kodi nangano ma DC, kodi nangano aphunzitsi, madokotala, apolisi amvera bwanji ngati ife muofesimu oyambirira tikulephera kupanga zimene tagwirizana? Mwina ndisiyire kaye pamenepo. Zikomo kwambiri, Achimwaza. Mwina ndibwerere kwa Matonga tisanapitenso kwa Malawi kuti nawo maganizo awo ndi otani pa nkhani imene tikukambirana lero. Bishop Matonga, mwawamvanso zomwe afotokoza Achimwaza. Ine ndimafunanso mwina mutayikira mulomo wanu pa nkhani imeneyi ya it has pleased, kuti kodi pakhale balance yotani pakagwiridwe ntchito kotsatira malamulo pakati pa mtsogoleri ndi wachiwiri wake, komanso mbali inayi kuonetsetsa kuti ubale wa pakati pa anthu awiriwa ukusamalidwa ndithu, ndipo kusemphana kumeneku mwina pakakhala kuti pali kusemphana chonchi zimakhalanso ndi zotsatira zotani? Mwina it has pleased yo ayambire pa nkhani ya running mate, pamene popo pamene it has pleased, chifukwa kuti Jane Ansah amene ali vice president wathu wa dziko lino akhale vice president. It pleased Professor Arthur Peter Mutharikayo kwasankha pakati pa mamulumuzana aku DPP-ko pakati pawo, kwasankha iwo kuti akhale vice president. So toyambirira, it pleased him, it pleased him. Poyambirira, kuti mvetsetsenso kuti pamene a president amalumbira, function ina yake imene idachitika, adalankhula ndithu za ubale wawo ndi a vice president, kuti ubale wawo unali wabwino, awasankha chifukwa kwadalira, awasankha chifukwa ubale wawo unali bwino, akudziwana kuyambira nthawi imene anali Minister of Justice, imene a vice president analinso Attorney General, adagwirira nawo ntchito limodzi. The working relationship yawo nthawi imeneyo idali yabwino, adadziwa kuti capacity yawo ya mayiwo ili bwino. Ndiye tipite kufunso lanu. It has pleased winayo kuti tsopano vice president wa dziko anayenera kugwira bwino ntchito. Bwanji? Kugwira ntchito kunayenera kupitirira monga ankagwirira ntchito kale, kumvera munthu amene ali appointing officer. It pleased him to make the vice president vice president, kuyambirira to make a running mate, then eventually vice president. Alankhula anzanga aposachedwa kunena kuti mukamagwira ntchito limodzi mu ofesi, imene mtsogoleri wako kapena bwana wako anena chimafunika kuti uchisamalitse kwambiri, uchisamalitse, uone. Tisadalankhule mongopenekera kuti what was unconstitutional pakuwafotokozera vice president kuti kumene mupitako tengani chiwerengero chochepa, musagwiritse ntchito ndalama zambiri pa ulendo. What was unconstitutional there? Ndiona ngati kuti panalibe nkhani yakuphwanya malamulo pa nkhani imeneyi. Zinthu zonse zidangosoka bwinobwino, koma panakhala chikulirano mnapepadi kugwiritsa ntchito mawu amenewo pakamvetsetsedwe kalamulo limene yaperekedwa. Pokhapokha ofesi ya vice president yankhepo kunena kuti yankhani sidali choncho, koma ngati kuli kuluko kukutero kuti apapa sizidayende bwino malingananso ndi chikalata chimene a president adatulutsa, palibe nkhani iliyonse imene kunali kuphwanya malamulo pa nkhani ngati imeneyi. Ndiye mwina kuti tinene kuti it has pleased, zimapangitsa kuti anthu ena aphwanye lamulo, kenaka nkumakakamiza wina kuti apange zimene zili zosayenera. Pa nkhani ngati iyi palibepo nkhani ngati imeneyoyo. Pali nkhani yokhayokha yonena kuti president adanena kuti chuma sichikuyenda bwino, tisasakaze, tisaononge. Ndiye wina akuoneka ngati sadatsatire chimenecho. Pamenepo pamene lero samaliza nkhani ya ubale kuti cheno amagwira bwino ntchito bwanji. Apresident adatulutsa kale kuti maubale awo adali bwino bwino, pakana nkhani yosamverana idakhala pamene papa. Kupita chitsogolo, anthu ukaganiza kuti mzangayi sadakondwe ndi zimene ndachita apazi, umayenera kuti ubwerere mbuyo mwina ndikupepesa. Ndi nkhani imene tidzifufana pano kuti kodi kudapepesedwa, kudali kugonja? Chifukwa chinthu chimene chikhoza kukoka nkhani kuyambira December uno, mwezi uno ndi wa August, ndi chiyani chimene chakhala chikuvundula madziwa kuti azikhala kuvundukabe? Nchiyani chimene chisadachitike? I think nkhani yake tinene imeneyo. Mwina Chiyani chimene chidachitike kuti madziwo akhale ngati akuaderadera? Mwina mwa mphindi imodzi yokha, a Bishop Matonga, pa zomwe zakambidwazi, tinenedi kuti kuchokera December kuzafika pano, nkhani yayikulu imene yapangitsa kuti ubale umenewu usayende bwino ndi ulendo wa ku UK wu? Malingana ndi kafukufuku amene watuluka pa zimene zatulukazi, ndikukhulupirira kuti inu atola nkhani kufufuza ndipo mwatiuza kuti nkhani idakhota pamenepopo. Ndiye sitinganene kuti pali zinthu zina zimene titikuzidziwa. Ngati zilipo zinthu zina, zatiuze kuti ah, iyayi, zinthu zilipozi ndi izi ndi izi. Komano mwa ine maganizo anga ukuoneka kuti sipanagonjeredwe, maganizo chabe a munthu, sipanagonjeredwe. Zimatembekesedwe izikatero, musayiwale kuti zimachitikanso kuti anthu ena amapezerapo mwayi, amapezerapo mwayi pakuti anthu makhota amatenganso nawonso mwayi kuwonongera onongera. Koma sitikudziwa kuti alipo anthu amene akupanga zimenezo. Koma kungokuta mutu okhawo, nkhani imeneyi inasokonekera ndipo idayina kukonzedwa kalekale lomwelo. Anthu amalakwa, amaononga zinthu, koma zimafuna kuti ukaononga ukonze. Ndifunso lakuti panakonzedwa? Chabwino, ndathokoza kwambiri. Timvenso kuchokera kwa Malawi. Mtolankhani wathu Chifundo Masauli ali mboma la Neno. Chifundo, wadzuka bwanji? Ndadzuka, inu mwadzuka bwanji? Ndadzukanso bwino. Ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Chabwino, kuno kuneno ndikucheza ndi mmodzi mwa nzika za boma la Neno. Amenewa akuti ajezi mwina azilongosole okha komanso afotokoze kumene akuziwira nkhani kuti iwo ndemanga yawo ndiyotani. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Akuti tadziwa kuti President Mutharika ndi wachiwiri wake sanamvane, sakumvana kamba ka ulendo umene umachitika waku Mangalande. Akuti ziwiri ulendo umenewu unabweretsa mpungwepungwe pakati pawo. Kodi inuyo mmene mukuonera, makamaka chifukwa chokuti Dr. makamaka President Mutharika ataye chikhulupiriro chawo kwa wachiwiri wawo Dr. Ah, okay, chabwino. Zimenezi zitakhala tikumva malipoti kuti General anapita ku UK ka kumeneko, nde chipiteni kumeneko ubale wawo ndi president suli bwino. Mwina zimenezi zitha kuti ndi ndale chabe, mukuona kwanga ngati munthu, chifukwa chokuti tikatengera ulendo umenewu, munthu aliyense nzika ya dziko lino ili ndi ufulu wopita kumene ikufuna, kandi holiday, kandi mmene zimene wakhalira, ngakhale atakhala kuti ali ndi ntchito mboma. Yebe ngati ulendo umenewo mwina president sunamusangalatse, zingotengera kuti mwina a vice president kuti anatsanzika president, nanga anapereka ripoti lotani kuti kumeneko akapangako chani, nanga president akuziwapo zotani za ulendo umenewo, za trip imene. Ngati anamvapo zina mwina zosiyana ndi zimene vice president awo anawauza, ndikuti imene ndi issue ina. Komano umene tikudziwira ndi mmene tinaonera malipoti ena ndi ena pa ulendo umene uchawo, zimaonetsa kuti vice president sikuti analakwitsa kupita ku ulendo umene. Kaya zimamveka kuti anapita kukaona amuna awo kupatala, kaya ku holiday, it was a private trip ka whatever, komano mukuona kwanga ulendo umene uchawo sungabwerese mpaka na udani waukulu ndi kuti ifa kuti vice wachokapo. Ndiye mukuona kwanga ndikuona ngati kuti mwina kapena panalo wandale, kuti sipali ubale wabwino ngati kuchipani kapena ngati president ndi vice wake. Ndikuona kuti relationship yawo sili bwino. Nde issue imeneyo ya holiday ka ya ku UK mwina ikungobwerapo kuti mwina pakhale pangidwe create nkhani kuti no azinena kuti ah, ifatu anaononga ndalama ku UK, ndeno tizimusala kapena tisamamutume ngati vice president. Otherwise pamene pakhale mgwirizano wabwino ngati president ndi vice wake, chifukwa kuti no ndi anthu amene wawanda amene tinavotera, tinapasa mphamvu, tinapasa mphamvu anthu awiri, president ndi vice wake. Anything happen, ndekuti vice president akuyenera kutenga responsibility ya president, kapena ngati president mwina ali ndi zochitika zina, akuyenera amtume ndani? Vice wake, imene constitution yathu imanenera mu ndondomeko yake. Ndiye pano pamene tikuonera kuti mwina president akufuna atume munthu, akutuma wachiwiri kwa wachiwiri, wachiwiri wina ali pomwepo, zimene zikuonetsa kuti mwina pali kafunso kena kake ka kuti no pali kusagwirizana. Koma zonsezi amene tikuvutika ndife anthu akumuzi, anthu osauka, anthu akuneno ngati ifeyo, kuti no tilibe mawu ena aliwonse, chichewa chathu sichingamveke, chifukwa chokuti no iwo akamakangana momoti ifeyo kunoko chitukuko chibwere, izi zitu chikuyima chikudikira anthu ngati amene ajawo apange chiganizo chokuti ifeyo chitipindulire. Ndi ngati akumusiya vice president kumapanga zina, ndono kuti kapena penepo chikuvuta ndi chani? Kodi ndizotha kuti mwina anthu awiriwa ubale wawo upi? Nanga ndi njira iti zimene angasati kuti mwina mwake akonze ubale wawo komanso ntchito za boma ziziyenda bwino? Okay, ubale umene akupitirire, chifukwa chokuti kuti dziko lipite patsogolo akuyenera president vice wake azitani? Azigwirizana. And imene ndikumudziwira ineyo APM, president wathu panopa, ndi munthu ndi president womvetsetsa, chifukwa chokuti no mwina angakhale kuti na omuzungulira ndi amene azifuna kuti ubale wake ndi vice wake usamakhale bwino. Tikatengeramo mbiri yathu kumalawi kuno, zimene zizi zinayamba kalekale, sikuti inonso nzachilendoyi. Mwina apa pano zingokokomezedwa. Kumakokanso mwinanso ife Amalawi moti tizikhala kupanga zinthu zina, tili busy kumaona kuti kodi ubale wa president ndi vice wake uli bwino, suli bwino. Zimene zizi zizingotichedwesaso moti tiziona zinthu zina. Tikamakokabe nkhani zimene tizipangisabe kuti udaniwo uzikulabe, koma tikangowasiya usalimbana nawo, mwina ano okha ano aziona kuti, ah, I think tisalumane, tigwirizane, tikule dziko. Komano tikamangokokabe nkhani ngati ndikuti no nafeso moti tinakakhala focus ndi zinthu zina, tikungotayabe nthawi. Umutu ndimene ndachezera ndi Malawi, nzika ya Neno Jezi. Ndathokoza kwambiri, ukhale ndi tsiku lopambana, Chifundo. Zikomo kwambiri, nonse mukhale tsiku lopambana. Chabwino, tamva kuchokera ndithu kuneno, koma ndibwerereno kwa achimwaza. Tikayang'ana maubale amenewawa ndi mmene zakhala zikuchitika kufikira pano, zambiri zakambidwa ngakhale mu programu ino. Mmene zikuonekera, tinganene kuti kachikhulupiriro pang'ono kakuoneka kuti kachokapo pakati pa atsogoleri awiri amenewa. Mwina zimenezizi zikutanthauzanji pakagwiridwe ka ntchito yawo? Tinene kuti kagwiridwe ka ntchito kawo katha kukhalabe kabwino kupita chitsogolo? Nanga kapena chikuyenera kuchitika ndi chiyani pofuna kuonetsetsa kuti ubale umenewu ukakonzedwa ndipo ofesi ziwiri zimenezi zikugwira ntchito mwa malamulo ake ndi mwa chiyembekezo cha Amalawi? Zikomo kwambiri. Funso li ndilofunikira kwambiri, osakoti kwa Chimwaza okha komanso ku dziko lonse. Ineyo mwina ndisanayankhe funsoli, ndimangofuna ndipereke ganizo lonena kuti takhala ndi nthawi yayitali tikukambirana za maofesi awiri amenewa, pafupifupi kwa zaka 30. Ikuoneka kuti ofesi ya vice president inayenera kuti mwina Amalawi tilingalire kawiri katatu. Ndikuona ngati ntchito yake yeniyeni kulibe. Amenewo ndi maganizo polingalira ndi chuma cha dziko lino, chifukwa chitukuko cha chimene chikuyenera kuchokera mu ofesi imeneyi sichikupindulira Amalawi kwenikweni, except anthu ena ake ochepa. Now, kubwera ku yankho lanu, ndikuona kunena kuti palibe cholepheretsa maofesi awiri amenewa, kapena kuti anthu awiri amene ali maofesi amenewa kugwirira ntchito limodzi. Ndikungokhulupirira kunena kuti patakhala kumvetsetsa, kuzindikira ndi kulolerana, palibe chimene chingapangise kuti anthu asagwirire ntchito limodzi. Chabwino, Achimwaza, mwina munakambapo nkhani ya ofesi. Mutatiunikirira, mukutanthauza chani mukati mwina tiunikirenso za ofesi imeneyi kuti sikupindulira Amalawi? Mwina mukutanthauza chiyani? Chimene chitika ndichonena kuti nthawi zambiri timakhala ndi nkhani zonena kuti ofesi ya president ndi wachiwiri wake sakugwirira ntchito limodzi, komabe inu ndi ine komanso anthu aku Chiromo, anthu aku Atulo Nkhondo, anthu aku akunene kuti eno amakhala atikonkherana nkumalipira zochitika mu ofesi imeneyi imene nthawi zambiri simagwira ntchito. Ineyo ndikuona ngati chimene chocho ndi chitonzo kapena kuononga malamulo aja tinayika mu constitution aja amaufulu a anthu, kunena kuti anthu tikuberedwa ndalama nkumalipira ofesi imene sikugwira ntchito yothandizira Amalawi. Ndi ofesi imeneyi inayenera kuti mwina ingothetsedwa. That's upon kukambirana kwa gulu la Amalawi onse, chifukwa kunena moona mtima nkunena kuti tikhalabe tikukambirana za izi angakhale anthu amene ali maofesi awa atachoka. Ndi chimene ndikutanthauza. Chabwino. Ndimafuna kuyankha, kupitiriza pa kuyankha funso Okay. lonena Muli ndi mphindi imodzi ya nkhani. Ndimangofuna ndingokupangani alert za nthawi. Chabwino. Nkhani ndiyonena kuti Tika ineyo ndi amatoga ndi anthu amene tikuchokera ku religious background, kumene tili ndi chinthu chimodzi chimene tili common, amene tili Akhristu, chimene anatisiyira Yesu Khristu, ndiye pemphero la Ambuye. Mukakayang'ana kapena mukamvetsera pemphero la Ambuye, silikusiya munthu angakhale mmodzi. Likunena kuti ifenso tinachimwa, mutikhululukirenso monga tiyakhululukira amanga wathu. Zikutanthauza kunena kuti munthu wina aliyense is prone to make error. Komano nkhani ndiyonena kuti kodi tikapanga error, tikachimwa, titani? Ndikuona ngati chachikulu ndi choposa zonse nkukumbukira pamene tagwera, nkupepesa kwa munthu amene tikuyenera kupepesa. Ndi palibe chinthu china chilichonse chovuta, ndikukhala pansi ndikuchita reconcile. Anthu akachita reconcile amayenda kupita kutsogolo molondola ndi molungama. Zikomo kwambiri. Zikomo. A Bishop Matonga, achimwaza kuti mwina tiganizire zongoyalulapo mphasa ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Mwina ndisanapite kundemangani yomaliza, munganenepo chani pa nkhani imeneyi kwa 30 seconds? Mawu anu ndi otani pa ganizo limeneli? Nkhani imene 30 seconds, vice president ekaya amene anagwira ntchito popanda puma nda Justin Malewezi pansi pa Bakili Muluzi. Kuthapo ma vice president onse ndi a president pakhala pali mavuto. Apapa pamene mavuto ayambira koyambirira komwe kuliwiro litangoyamba kumene, zimene zili zomvetsa chisoni. Ndi zimenezi ndikugwirizana nawo kuti mwina ngati dziko tikhale pansi, tiganizire kuti kodi ofesi imeneyi ngati tikuifunadi igwire ntchito bwanji, tikuifunadi kapena ayi? Kamuzu Banda adakhala president wa zaka 30 ka 31 opanda vice president. Zimayenda bwino kapena sizimayenda bwino pa nkhani ya governance? Ndiye funso mwina limene tikupitenso pa drawing board. Mwina tikonze pa mbali nayo. Yeah. Tikonze pati? Chifukwa ofesi ili m'malamulo a dziko, pakadali pano ilipo. Tikuyenera kukonza ziti kuti pakhale kugwira bwino ntchito molingana ndi malamulo komanso chiyembekezo cha Malawi pakati pa maofesi awiri amenewa, mwa mphindi imodzi? Mbovuta kuti tine kuti tikonze ziti, chifukwa chonena kuti munthu amadzisankhira yekha running mate amene amakhala vice president. Ntchito younguza kuti akhale ndani womutsatira imakhala ya mtsogoleriyo. Ndiye Bwino, chifukwa kuti akhoza kupanga kukambirana ngati issue imene ngati imene iwo anatengera anthu ambiri kuti anena kuti ah, zimene zizachitikaso, akhululukirana bwinobwino, akambirana anza bwinobwino kuti agwirenso ntchito limodzi za boma, chifukwa kuti ntchito imene iwo anamusankhira Jane Ansah, anamudalira kuti ndi munthu wabwino, akhoza kugwira nayo ntchito bwinobwino. Nde ine kwa ine, kumbali ya ine, ndikuona ngati kuti atakhala pasi anthu awa akhoza kugwirizana bwinobwino. And chimene akufunika iwowo ayitanane kuti atani, akambirane bwinobwino pa ma issues awawo, chifukwa zoyankhula za anthu zimakhala ngati zikukolezera moto, chifukwa cha anthu awa sanakhale pasi nkukambirana pa ma issues ngati awawo. Umu ndimene ndachezera ndi Malawi umodzi kuno kuKaronga. Ndathokoza kwambiri, Emmanuel. Innocent, timalize motani? Mwina mmene amalizira akuKaronga kunena kuti ndikofunika kuti anthu awiriwa mwina atakhala pansi. Sitikudziwa kuti anayamba akhalapo pansi kuyang'ana nkhaniyi kuti ayikonze motani, chifukwa kunena chilungamo, nkhani yongonena kuti anapita kunja, anatenga anthu ochuluka mbuyo muno, nali zotani, sometimes imatha kukhala error in judgment. Mwina anakatha kuyitanizana ndi kukhala pansi kuona kuti apange bwanji, koma sitikudziwa kuti ngati anayitanizana, poyitanizanapo anamvana motani. Chimene chikuoneka apa nchonena kuti pali nkhani ziwiri. Nkhani yokhudza malamulo a dziko lino, tili ndi malamulo amene timayendera mdziko muno, komanso malamulo amene ofesi iliyonse imagwiritsa ntchito. Funso nkumati, kodi ofesi ya vice president inaphwanya malamulo? Number one. Number two, a vice president anaphwanya malamulo a dziko lino? Ndiye tikayankha zimenezo, tione kuti kodi mwina zigamulo zimene apatsidwa a vice president zikugwirizana ndi mmene zinthu zilili. Now pakubweranso nkhani ina yonena kuti presidential powers, onena kuti chinthu chimene anena president, chimenecho timayenera tichitsatire. Tikachitsatira chimenecho chikhala lamulo. I think ndi nkhaniso imene it's debatable, anthu amayikamba mosiyanasiyana. So pali nkhani yokhudza lamulo. Ndi mwina zimene a president akuyankhula, I think balance ya zinthu ziwiri zimenezi ndi imene yaoneka ngati yavuta pa nkhaniyi. Koma all in all, Amalawi will be interested to see a good working relationship between President Mutharika ndi a vice president awo a Jane Ansah. Ndikuona ngati anthu awiriwa ali ndi key kumavuto amene alipowa. Si ngati nkhani zake zili izizi, ndimaona ngati si nkhani zoti zovuta kwambiri zonena kuti akhoza kukhala pansi kukanika akumvana. So it's up to vice president akhalenso receptive, akhalenso ovomereza kuti mwina awa ndi abwana anga, timvetsetsane, tizipanga izi limodzi. Asakhalenso mwina ndi mtima wokuti ayi, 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 malamulo akuti, malamulo akuti. Pali zinthu zina mwina goes beyond malamulo, koma you look at the working relationship. If imene tabwerera pano pa anthu awiri chonchi tikugwira ntchito, kaya malamulo akuti tibwera anthu awiri, koma pali zinthu zina mwina ayi, ayi, amphongolo, simandisangalatsa, mwina mumayankhula zakuti zakuti sizimandisangalatsa, I just have to respect that for the sake of our working relationship. Chabwino, timalizirenso pamenepo programu yathu yakulinji sabata ino. Tithokoze Bishop Guilford Matonga, mneneri wa bungwe la PAC, komanso Steve Chimwaza amene amalankhulirapo komanso kulimbikitsa nkhani za maufulu, amene tinali nawo mpulogalamu ino, komanso atolankhani athu Chifundo Masauli ndi Emmanuel Moyo, komanso pamakina Chisomo Khaso. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, ndikufunireni tsiku lopambana. Amalawi, kulinji ino, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yaodija, chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji.